poi mo men chu ring tu kan niang chuan enge poi mo ber kan ti chuan Bible hi ni kan tharau nun zong le kan tan chuan le khabu poi mo ber ani chumi do le khabu dang poi mo hi a omani mi hring kan niangin khua le tui kan niangin citizen kan niangin India ram khua le tui kan nia chimi a chuan kan tana poi mo chu kan dan pui le khabu hemi kan constitution kan ti hi ni India dan pui hian sa kho zalen na te kan dik na chan vo kan right amin petatolom namin tuklan na te len ham nu foi zok te choi kan na tur te po kan constitution hian min peve kalom chu vain heng thu sa kho zalen na kan ti te le anham tlem zok anhom hnuai nung zok choi kan na adik kan dik na chan vo hi kan zawai ta ni Congress party soi tur chawani lo abi takin rin na sa khona thila phe chuan Mizoram Congress party chaw soi tur ani lo achan chu kan dik na chan vo India dan pu India constitution in pe kan i wangin hemiti borbang tur anoma borbang tum anomani chuan kan zawai mo phurna nia kan dik na chan vo hum hal tur hian kan zawai mo phurna ni ti Mizoram mi pui ti hian chanon leila ka du hle ni voinia chumi ni lawa party pakhat aw big na tur ani lo kan zawai ta ni India constitution ni kan zawai ta ni constitution kan special cause te poi kan zawai ta ni Congress tabi kan ni lo MNF ta ni lo ZPM ta ni lo BJP ta ni lo Mizoram mi pui zong ta ani chumi khen chung chuan ho voi ni hen wai san nen thei to pin mai langu zol ne hemen thua soyang de khan te ro I thowangu Jerusalem kul chui din thar le wo ti khatero keini o poyan pathian kai suana dil chungin wai sem takin taima takin Mizoram siam thale turin ho kan zawahian thei top chhoini pen chuak angu kalome